Oo nga. Ima, sasinじゃないけど、video. Ay, mga anak ni Midori andito. Oo. Yung mga bata lang. Kanina nandito si Midori, kaya lang hinatid muna sa Tajim yung asawa. Eh may ka-date doon. Siguro. Siguro. Kailan operahan si Kuya? Na-operahan na. Na. Aha? Pinapahinga mo na siya ngayon. Pag-usapan pa ng mga doktor mamaya. Ah. Ay! Tragis. Ate! Tawag muna ako. Ayos, may ginagawa lang kami, ha? Sige, bye. Ano siya nga na? Ate de, mili yo. Pogi. Ano? Keiichi-kun. その中入れて。Keiichi-kun. お願い。いいよ。はいはいはいはい。じゃあこれでやるわ。やめるか。うわねえねえ、ー。ねえねえ、なに。これ置いて。なんで？まだ開ける。痛い。痛くない。ね。ダメだ。かせい。どうしてこっちさまっすぐにならないの？めぐる。知らない。あともう少しで火になりそうだ。あ、今だ。今だよ。まだ待って。何？まだ待って。おしこりを取って。よいしょ。お母さん書いたらこれビデオ見せてあげるよ。いいよ。いいの？ケンジ、取って。うん、今撮るよ。いっせーので。19、8、7、6、5、4、3、2、1、0。いいよ。いいよ、ずっと撮ってる。見とる？うん。まだ早く。よし。はあ。黄色。よっしゃ。青が勝ちだった。青勝ち。大きいの湖。ああ。写真撮った？うん、撮ったよ。ケンジ撮った？うん。写真まだ撮って、こういう風にやってないわ。
大きな湖二人。2匹あった。おらおら。食べるな。お姉ちゃん分かったよ。あ、わかった。うんこしたんじゃないの。あ、分かる。うんこした。Ayaw mo pala pumunta ng ano? は Kinky? Di ba yung tayo na tuloy? Ah, Gusto mo, samahan kita nga. nagpunta kami. Ay, nagpunta kayo. Nagpunta na kami nung Monday. Sausage! Sausage! Sabi ko, papanood namin sa'yo ito pagdating mo. Meron akong unan sa'yo to eh. Sa'yo to eh. Hindi, may video kayo. Ay, ang galing nung pagkalagay mo dun sa ano ah. Sa... Dun sa YouTube. Yeah, niyayakap niya rin oh. Niyayakap niya rin yung unan. Halika, halika. Halika, halika. Halika, halika. ねえ、こっちに置いたらこれって。それだったらケイチくんが難しく取れないや。 Huwag mo pasubo. Marami yan. さっき舐めと。 Buti kanina nakita ko. Nakain niya yung goma. Yung nasa indila niya? Oo. ママ、掃除機あったよ。ママ、掃除機。 Soji. Gusto mo mag-soji? 赤いな。 Ay, wag ka dyan. Ayun ako na. Nagkaroon din ng tao yung kwarto na. こんな掃除機なの。こんな掃除機なの。 Mm. いつも遅いの。面白い。 Channel 7, no? Oo. なんだこの感じ。 Sabay-sabay, sabay-sabay, sabay-sabay tayo. Itaas ang kamay. Nakakalakad siya 3-4 na hakbang. Lapit na to. Mm. Kahapon puro siya tayo. Oo, puro tayo. Tapos hakbang. Doon pa yung mga lola at lola niya. Tapusin natin. Pang YouTube. Ora, mite. ブターメン。 Iumot na yung ulo niya. Gusto niya si Kencha. あ、したいか。した。Ay, hindi. Mapapagalitan ka, oh. Eh? Mapagalitan ka kay Lola ni Keichi. Ugi. Suga siya sila dyan. Ugi. Ow. Sabi niya malaki daw kasi. Dito. Oo nga. Kaya gusto niya. Mama, sabi, kailan tayo lilipat sa bahay? Dahil sabi na, gusto niyo bahay. Oo. Ayaw niya lang ng apato. Oo. Antayin mo, manalo sa loto. Aray ko. Keichi, pag nanalo si Ninal, Oo.